Ya, bilangnya lagi ditonton. Lagi bang. Sono. Sini nih. Tuh. Bang, biar semangat bang. Musiknya saya penting kemarin. Ayo, lanjut. Mandi, mobil dibenahin keluar. Kalau udah dibenahin, mendingan kita pulang. Kalau kita udah kalah nih, gimana ini? Mau kita apa aja lo lagi? Oh, jangan. Masih berani apa enggak? Udah. Kalau menang ntar amplopnya gua dobelin. Dobel bang? Iya. Buat saya semua? Iya, berani. Udah capek, panas. Berani bang. Tuh berani pak. Nih bakalan menang kalau udah begini. Terakhir ini terakhir. Terakhir. Ayo bang. Itu dikit yang belum. Foto. Ya kalah bang. Kalah ya beli ya, kalah ya. Kalah. Masih ada lagi bang, masih ada lagi kakak. Udah. Lepas tolong. Tolongin. Baju atuh. Ntar beli lagi sore. Lagian tawar tukang bandrek berantem.